Khu 333. Nieko la dieliekevi tsa we, uko Ukepenuopfü ngumvüko zo. Derei ukoe uko puonuoko la kedakelie tsa we liro, uko Ukepenuopfü khrieko zo. Kekreilamonyü Ukepenuopfü mhamethuo pie mia ketsü, mu mia kiekecü puo nu kedi lataya mo. Jisu Khrista za nu kenei se di puo rüsuotuo kelerko siro online nu Niepuu zapu chükeba pete kelushüya. Tsiedo Niepuu die se vor di uko va chüshüketuo Dr. Rükovilie Sachü, Pastor. Tsie uko keze mechü tsali puo chüpie Niepuu tshelietuo, tsali khu 201. Tsiedo tsali krüta nie liro, Eli Kekhriengu Solo mu Eno Khrietuolie Sorhie, puotei khapie unie tsüshüya. Tsie mhatsa se bu kesie so di puotei selietuo. Therieu, kethodie kephrü unie mia kenie ba, Ketholeshü Keweu nunu phrüshüketuo, Eno Kezalezo Kerho. Ketholeshü Kesau nunu phrüshüketuo, Enoli Kesoninuo Solo. Süsieu liro, uko mhatho chükelieko mu chüsa voketuoko la theja chashüketuo, Enoli Jesetuo Liezietsu, Deacon, puo bu kecha chüshütuo, mu süsieu, miali tsali puo, Eno Neisedielie Sachü kinu rünyülie. Tsie puotei khapie uko tsüshüya. Daniel thuthe 12. Daniel thuthe 12, khuso 1 nunu 13. Puo tsü gei cayieu, kesiako rheilakeshie. Süteiki Michael kedinuo kezhau n themiako keyau siertuo, siro kemezhiekecü tei puo siertuo. Süu sü seyie chükelie therie nunu sikecü vor mo zoluo. Derei süki sü n themiako leshüdau nu u za thupie kebako kelalietuo. Siro kijü nuophe nu zekezhüko kekra tsolietuo. Huomia kechachie kerhei nu votuo. Mu huomia we thenga mu kechachie thikecü nu tuo. Siro mhakesimia bu teigei kezie mhie zietuo. Mu mia kekra chathapie kemiatho nu shükeliemia bu kechachie mu kechachie themvü mhie zietuo. Derei Daniel, noe die hako pekhrepie balie, mu thela teiu vor kemochie leshüdau zasi vüpie bawalie. Themia kekra ta lutsahatsa votuo, mu mhasi kra mimie tatuo isi. Sitse a Daniel, mehoshü ru mia kekrei kenie par, mia puo kerüpuo hatsa, mu kekreiu lutsa tha. Sitse uko mia puoe linen pfhe dzie di kerü nu dzümho kethau ki, u ngo hako chütseiketuo kedi thechie puo tuo ga idi pu. Sitse linen pfhe dzie di kerü nu dzümho kethau, puo dzie puo zatsa mu puo vitsa hiepie teigei petsulie, sidi puoe kechachie rheituoyakezhau za se rüse di die haha pukecü a si. Süu puotei puo, puotei kenie, mu puotei tie puo ketsotuo. Tsiu kemesa themiako kekuou biekhrü tseiwa tse, mha hako chü tseiwatuo. Ae sishü derei puoca puo la silie mo, sidi sie, A Niepuu, mha hako geinu kedipuo chü partuo ga isü. Sitse puo sie, N cha nu volie, Daniel, kekreilamonyü die hako pekhrepie ba zotuo, mu thela teiu vor kemochie pekhrepie ba zotuo. Themia kekra chü kemesa khrüwa chü pevilietuo. Derei kerüzhüko we rüzhü ba zotuo. Kerüzhüko miapuorei puoca puo la silie lho, derei mhakesimia we puoca puo la silietuo. Siro süteiki chümeyakezha ketherüsuou khawa di mha kepeka kerütsekecü khashüketuo teisozha 1290tuo. hie zo tha di teisozha 1335 nu vokeliemia theja kepfümia zo. Derei noe n cha nu volie di rülilie. Teisozha thelau nu n zhakhra ngulieketuo la no lashülietuo, sishü. A tsiedo ketho die phrüshüketuo, Ketholeshü Kesau nu, Pesikeshü thuthe 22, khusokhu 7 nunu 21. Pesikeshü thuthe 22, khusokhu 7 nunu 21. Hare, a mhai vorzhie, kehoupuorei leshüda hau nu siedze dieko thupie ketuoko chü zeyakezhamia theja kepfütho. Thela die mu jakeshü. A Johan mha hako si mu ngu we, siro a mha hako si mu ngu tsü ki, ae mha hako pie a pengukeshüu teikedieliu phi nu puo rüsuotuo zere cü. Derei puo a ki, No cihie, a rei n ze, n zenuoko siedzekesiko ze mu leshüda hau nu dieko chü zeyakezhamia kituo kechümia puo zo we. Ukepenuopfü rüsuolie si, mu puo a ki leshüda hau nu siedze dieko zasiko vüwa hie, puotei penuo tei keta la, mha kesuo chüyakezhamia bu kesuo chü ba zolie, tsiu rhukecümia bu rhu ba zolie, mu miathomia bu miatho ba zolie, tsiu kemesamia bu mesa ba zolie. Hare, a mhai vorzhie, kehoupuorei mhatho khieki sü chüpie tsüketuo la a zakhra setuo. Ae Alfa mu Omega, therieu mu thelau. Kehoupuorei u pfhenei menyiwa di kerhei prübou nu voliekeshümia, mu kharuko ze nadi nu leliekeshümia theja kepfütho. Derei tepfhüko, mu themuko, mu pierü, mu mia kedukhriko, tsiu terhuorhi kerüsuoko, siro teidzükecü mhatho chü u nei kezha khie chazou tsa batuo. A Jisu, kehouko la zapu die hau a dielieu bu ketsepie nuoko ki shü, a David miau mu puoyieu, ziekrei kezha khise meu zo, sitse Ruopfüu mu Yasapfü vorliecie isi, siro kehoupuorei rünyükeliemia vorlie sicie, tsiu kehoupuorei keterhüu vorliecie, kehoupuorei kerhei dzüu mengukezhamia methuo di lieliecie. A kehoupuorei leshüda hau nu siedze dieko kesiu bu menuolie nuya, kehoupuorei mha huo pie süko pero, Ukepenuopfü rei leshüda hau nu thupie keba thepeko pie puo petuo. Kehoupuorei leshüda hau nu siedze kesi dieko vawa ro, Ukepenuopfü rei leshüda hau nu thupie ketuo nadi kemesau mu kerhei prübou geinu puoya pedzüwatuo. Mha hako zapu chükeshüu we puya, ketho zo, a mhai vorzhie. Amen. Vorliecie, Niepuu Jisu. Niepuu Jisu ngukemezhieu bu kemesako pete ze baliecie. Amen. Pete keze kenourhelie di Niepuu ki kekhro chalietuo mo. Tei mu kijü chükeshü, kekhrie kemesa Niepuu Jihova, Thetshe, therhu, zapuzayie pete n vie we. Niepuu no rübei tshe mu rhuliekeshü, rüsuoliekeshü sü no zo le. Niepuu, tsiedo kesürho, puotei kevi khapie n nuonuoko tsü di, n nuonuo mia hacu hade puo ze ler n phi nu, n rüsuotuo di nko ze lerkecüko la, Niepuu n pezie mu n za tshe kekralie lho we. Niepuu mia huomia n thezie shütuo, Niepuu vor n phi nu ba we, no kethezie süko rüpeilie. Huomia u nou kemezhie u pie mesi di, n ki nunu Niepuu kerüli ngulie nyü di vor ba ro no kerüli khapie süko rei tsücie, a Niepuu. Tsiedo Niepuu online nunu n ze rüsuokebako rei japie süko rei tsüshü. Hie nuonuo vo kitho tatie Niepuu n rüsuokebako, no n kekhrie pie Niepuu süko rei pethashü. U japie kepethako rei tsüshü, u bu u nhicu medzü nu n khrüprei doko rei silie n la lhoushükecümia chüliecie. A Niepuu, n nuou, kehou se shükethau shierei, tsali krüta chüshükeba shierei, Niepuu, baza kese vü shierei no ja shükecüko la n pezie n za tshe we nko kela. N nuonie ketho kerhei die phrüpie, hieko va petso perheikeshüko la, n die tsüko geinu no zapuzayie chülie, hieko rüchükelieko la n pezie we n za tshe we. Niepuu cierei n ketshe tsaliko nu, n za tshe votie no japie süko rei tsüshücie Niepuu. N nuou n kituo Niepuu hieko pastor tsiedo, n ketho kerhei die se vor di hieko petsoshütuo di, puo dodzü pie vor mhodzü nu be. No japie puo tsüshü, puo khruoshü sidi, hieko bu rei ruopfü mhi nieko khrüpie n die süko sü rünyülie di se mevi rekeliemia chücie Niepuu. Hieko bu ruopfü kitsatie ketsopfhümia chülie di Niepuu, hieko teiki kedi nu hieko vie kenyimia chü phrecie Niepuu, no japie pete tsücie. A Niepuu, kepu kerünyü pete n bu khruoshünuya. Siro tsiedo Niepuu, nha menie puo kese se ler di n rüsuokeba Niepuu no sürei japie tsüshü. Baza nya mezakeshüko shierei Niepuu chalie chüshütuo kezhüko rei pete japie tsücie. Kehou therie nunu thela ketso se di medo kemhie chülie nu, Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu a Puo n ki kekhro mu theja chashüya we. Amen. A Puo ki nu themia ba, we ba phi. Si mocü we a pushü, wa zo tie ru. A vo di thechü kese kelie nhie, la jü di nieko ze sü ra votatuo. Thie we no kelakelieu meliewa hie. Puo dietho di puo kepuko chüshü zotuo. A Puo ki nu themia ba, we ba phi. Si mocü we a pushü, wa zo tie ru. A Niepuu Jisu krus gei nu sie we, a kephouma mhako vashü tuo di nu. We süla puo pelekelie kheko kechachie kerüli pie tsütuoya. Thie we no kelakelieu meliewa hie. Puo dietho di puo kepuko chüshü zotuo. A puo ki nu themia ba we ba phi. We khunhie vo süra puo ze lhoutatuo. Tsie mha kengu mu kepesikecü tei pebalietuo. Tsiedo deaconko bu chalie chüshü ba. Mha kengulieta liro, khor haki thalie di, eno Ketholezo deacon bu se Niepuu thezie shütuo, puotei selie rei vi. Uko kenou rhewa di, a bu Kepenuopfü thezie shütuo me. Tei peso ki keba hieko Kepenuopfü Niepuu Jihova. Puotei kevi puo ma kere hau pie hieko tsüshü di hieko bu n tshe n rhu n rüsuo kebako la n pezie mu n za tsheya we. Hieko kelhou, hieko sekeba pete n vie we. No hieko khrie di, hieko kelhou hau rei pie hieko tsü, hieko sü rei se di n rüsuoya, hieko nu do nu leko rei se di n rüsuoya mu puotei hau nu khakeshü nu n rüsuoshü we. Niepuu no japie pie hieko kelhou nu shü di, hieko bu n thejako se di lhou hieko nei lhou rü mu sidi hieko n kinu ngukelie theja süko hieko nei di se la vor n rüsuoshü we, mhodzü nu n zapu chüshü we. No nei di pieliecie. Sidi japie n nuonuoko mia puopuo kecü tsücie. Japie kengukelieko mho ki shüshücie. Sidi hieko bu se di n kedilietho la puotou nunu mhachü volieketuo, no n thejapie kengukelieko mho ki shüshücie. Hieko bu n tshe n rhu n rüsuo silie mhasi pie hieko tsüsashü, sidi hieko bu n thezie mu n rüsuokecü do si pevilie di n rüsuo di, n khriepfü di, n thejapfü di, lhou hieko nei vocie di, a rhakelie Jisu za nu chaya we. Amen. Tsie kepesikecü tei khapie Enoli Sürüvinuo tsüshütuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelhou chüyawe. Kemesa kiya chükelie, Rüyo zha 7 nhie, Eno Zakebituo Sachü, mu Enoli Neilazonuo kemesa kiya chülie, uko pete sünu kenei se unie pesishüya mu unie pezie rei va puo sie thashücie. Unie pezie. Kenieu liro, Rüyo zha 8 nhie, Eno Keneizelhou mu Enoli Rüguovinuo kemesa kiya chülie, kenei se unie rei pesishüya mu unie pezie rei va puo sie thashücie. Unie pezie. Vorkezhü Niepuu zha, Rüyo zha 18 zhü keba 5 ki khriesarü kemedzüko a ki vorlie, Mathi 11:28 se diebo chü di tsali kehou puo kesieshütuoya. U tsüphrü pete bu vor kepekrocie di kieshüya. Siro hazhü mha kengukecü tei batuo mu kengukelieko se uko zhapu teiu nu mha mezakewako chü voketuo krotho kitsa nu pesishüya. Tsali kehou baketuo pemvü di zha zhü Rüyo zha 17 kecha kehou teiu nu khriesarü kemedzüko la mu uko zhapu chütuo kezhüu la petou di kecha tei batuo, kecha teiu nu pete kie lashüya, puotei ba 5. Vorkezhü Niepuu zha du Eno Kruyie Pienyü, deacon, Niepuu die se zhapu chüshütuo. Hadu kehouki kesa chüketuo la mharhükelieko rei se kepesishütuoya. U tsüphrü pete bu zhapuko la cha ba mu vor kerüsuo nu kepekrocie di kieshüyawe. Nieko pezie. Tsie uko keze di ketho die ketherü di phrükecü tei pebalietuo. Tsiedo phrüketuo liro Pesikeshü thuthe 20. A phrü rieshü, nieko bu a sie phrü idi, ke khuso thelau nu uko pete keze di kemetha phrütuo. Pesikeshü thuthe 20. Ngulieta liro a phrü rieshütuo. Puotsügei tsayieu, teicie 1000. Süsie a teigei dieliemia puoe puo dzie nu thekhe kesuotho tsabiu mu thegiro kemesi puo se di teigei nu kerkezhü ngu. Sidi puo kelhoupie thekhe kesutho nu shüwa. Siro teicie 1000 tsita kemochie, puo bu seyieko se sa molieketuo la süu khawa, mu zasi rei vüwa. Hasie, puotei keduoyo puo la puo phrilashütuo. Kesiamia kesako teicie 1000 tsita kemochie rheilalie mo, hauha rheilakesie therieu. Satan penyükewa. Siro teicie 1000 tsita tse, puo kediekecüu nunu Satan phrilashütuo. Siro ukoe kijüu pfüthe vo kemesako razhüchüu mu nadiu u keneithou houpfülie. Sitse teigeinu mi tecü di süko peka phrewa. Dienya thelau. Süsie a kediba kekra kezha puo siro sügei mia puo keba ngu. Kijüu tsiu teiu puo mhingu ki nu tata, mu unie la thechü ngu salie mota. Siro dzükezhau kesiamia puo nu ketuoko khashü, tsiu kesia mu Hades rei unie nu ketuo kesiamiako khashü. Sidi themia pede kejüko u mhathoko kheki sü chü u dienyakecü. Tsiu kehoupuorei u za thupie kerhei prü leshüda nu zhü kemoko kelhoupie mizieu nu shüwa. Pete pezie. Tsie zapu tsali puo tourismko ki rünyülietuo, puotei khapie uko tsüshüya. Jisu ze lhou mezhü bata nyü mo zo me? Kehou ra puorei puo ze tuo nyü mo me? Mha peteko pie puo pele phrewa nyü mo me? Puo bu puo medo chülie. No Jisu kevo kiko nu vo nyü mo zo me? No n vie khapie Jisu tsü nyü mo me? No teigei kho nyü ro Jisu die peleliecie, puo bu puo medo chülie. Jisu thuo n chü kemezhülie vi, puo zie n nu chü kemesalie vi, puo zuo keviko le n chülietuo, siro no puo medo vi chü situo. No n kerhei ki rei lhou mene tuo nyü mo me? Jisu Khrista bu n khrietho chü nyü me? No n hie chü di puo lie chü zota nyü mo me? Puo bu puo medo chülie. Jisu thuo n chü kemezhülie vi, puo zie n nu chü kemesalie vi, puo zuo keviko le n chülietuo, siro no puo medo vi chü situo. Diekepu tei mu Niepuu he teiu nu kerliete, puotei khapie Dr. Rukovilie Sachü tsüshü, sidi puo bu diekepu teiu selie mu Niepuu heu rei kesekeshü chülietuo, puotei khapie Pastor tsüshüya. Süsie teigeidilieu kerheirüu tha a kie, mevapie crystal mhie, Ukepenuopfü mu Tekuonuou kedibau nunu kru par, sidi kruse nadiu cha mecü nu cü, siro kerü khe lutsahatsa kerhei pü bo ba, mu sü thekhrümetsi puo si vü di teicie puo nu va 12 vüya, tsiu sünyüko se seyie neiko chü kesorhoya, sünu rüse puorei ba salie lho. Derei Ukepenuopfü mu Tekuonuou kediba sünu batuo, mu puo kituoko puo rüsuotuo, uko puo zie ngutuo, mu uko teikhie gei puo za thutuo. Tsiu sünu teizi ba salie lho, mu mitubu morei niaki se morei vi, Niepuu Ukepenuopfü thuo uko kezie chütuo, tsiu uko telhe kechachie dituo. Pesikeshü thuthe 22. Uko tsiedo kepuketuo, uko die tsayieu. Jisu pukeshü mu Johan pesikeshü nu ngukelie. Pesikeshü thuthe 22 khusokhu 7 nu, Hare, a mhai vorzhie, kehoupuorei leshüda hau nu siedze die thupieketuoko chü zeyakezhamia thejakepfütho. Hare, a mhai vorzhie, Jisu la vorketuo uko kepushünyü. Keriekitho thuthe 3, Hau themia krüketa thu se tuokecü ngulietuo. Hau se The Paradise Lost. Ukepenuopfü kesekeshü thechü keviu, peka pejü pesuokewa kephouma bu nu, bie pesuokewa dze ngulie vi. Themia Ukepenuopfü puo chükeshü, puo bu Ukepenuopfü ze kepero tuokecü, khrietho chütuokecü, keze di Ukepenuopfü thezie puo tse puo rüsuo baketuo la, Ukepenuopfü sietse nu themia chüshü. Derei kephouma la nu fellowship, keperokecü hau bie pesuowa. Ukepenuopfü Adam mu Eve unie tezieu nunu unie ketsewa, unie bu süu nu ba salie lhokecü unie ketsewa. Galatia thuthe 4, khusokhu 4 nu, derei puotei tou vorkelie teiki, puotei tou ki, mhathoko chütsi vorkelie teiki, Ukepenuopfü puo nuou Jisu Khrista ketsepie, kijü kelalietuo, themiako kelalietuo, puo nuou Jisu Khrista bu Kalvari geinu siakeshü pushü. Jisu puo themiako la siashü, zha 3 nhie rheila sielie, sidi puo kedi chü baketa. Jisu puo themiako la siashütuo di vorkecü, puo vor kerieu, kephouma penyüwatuokecü, puo nuonuoko chü kemesalietuokecü, puo pelekelie khe khrü kemesalietuokecü, puo vor kerieu, puo mission kerieu. Uko ciedo keputuo keba diecayieu Jisu va kenieu la vorketuo nu, vor di puo nuonuoko chü se votaketuo nu, Keriekitho thuthe 3 nu, The Paradise Lost. Ukepenuopfü mhatho kevi chükeshü peka pejükewa sü chütsilieta di, vor di puo nuonuoko ze vo, thechü süu nu ditaketuo. Uko Jisu la vorketuo va kenieu sü ngulie. Tsiewe Jisu la vorketuo va kenie hau, The Paradise Lost. Jisu Ukepenuopfü mhatho bie pesuokewa sü mo di chü pevilieketa, chütsilieketa, puo nuonuoko ze vo di kerüchü nu, kechachie Ukepenuopfü kedi nu lhoutuotaketuo, thechüu nu Ukepenuopfü puo nuonuoko ze votuo. Jisu puo vorketuo, puo nuonuoko, puo dze puo nuonuoko ki pu, apostlesko ki pu, Ketholeshü nu uko ki pu. Ketse tsali nu, nei sedelie kelikeshü kemhie, a vo di nieko la thechü kesetuo. Thechü nieko la keselieta liro, a la vor di nieko zelietuo. Mhakechüko leshü thuthe 1 haki hako mehoshü liro, Jisu ze teigei khoketa, puo Kalvari geinu siashü di rheila sierkelie sie, puo puo siedzeko ze kese, uko ze kerüchü sitha di puo Ruopfüu puo ze se kemhu gei teigei khoketa ngulie. Tsaliko leshü nu, Tsaliko leshü thukeshüu pushükecü, noe kemhuko pie gura gari chüshü mu teikhrie süko geinu tuoya. Mu sükemhie di Ukepenuopfü puo ze kemhu gei teigei khoketa, teikhrie nu Ukepenuopfü ze voketa ngulie. Jisu ze di teigei voketa sie, morei sü mhodzü tuoki uko Mhakechüko leshü nu ngukelie, apostlesko Jisu ze kerüchü di, Jisu puo vo di thechü puo kesetuo di, puo tuotatuo keba ki, apostlesko puo ketso di siro no kedipuo teiki puo la vorta, teisozha kinhie puo no la vorta di puo ketso. Jisu uko ki, nieko bu sü siketuo la mo, a rei si mo, teigei dielieko rei si mo, Puou rübei kesi zo. Mathi thuthe 24 khusokhu 36 nu, teisozhau morei bavüdou, miapuorei si mo, Ukepenuopfü rübei, Ukepenuopfü authority-u nu rübei, Puou rübei sü kesi zokecü. Apostlesmiako uko Jisu uko ze kekhoketa sie, uko lietho chü pakecü nu, Kemesa Ruopfü kekuo uko ki vorlie di uko mhatho chü vokecüko nu, uko Jisu la vortatuo nhie kecü, süteiki Jisu vor di uko zelietuo nhie kecü, Jisu pfhelie kelho chü di uko lietho chü. Thie Jisu vor mhaitatuo kecü, puo cie rei uko ki pu ba zo. Thechü kro puo nu, keyu ketho dze puo mo ketho dze si. Derei Nagaland nu zo shierei thechü kro puo nu, Jisu vortatuo kecü la di revival vorkecü, themia mhachü mhalie moketa. Themia u tho u chü chü moketa, ci zo di, Jisu vortatuo bata di, pfhe bakecü dze putuoya. Mathi 24 nu puotei thela tsa, puotei rüdi vortaketuo, Jisu vortaketuo, puotei thela, end times, puotei thela tsa tie dze pu. Mu Jisu pushükecü, menuo baliecie, corhü baliecie, ropo rüvüvü bata hiecie, puotei thela kedipuo teiki puo, Ukepenuopfü vortuo si, si mo mu. Mathi thuthe 24 khusükhu 42 nu, Jisue pushükecü, nieko süla nu, meho terüpfü baliecie, pfhe la baliecie, kekreilamonyü, Jisu vorkecü teiu, miapuorei si mokecü la. Mu Jisu puo themiako ki pushüliekevi, Jisu puo siedzemiako ki pushüliekevi, dieu tse metha, nieko dojü se baliecie, nieko menuo baliecie, nieko ropo rüvüpfü ba di, a vor liro, nieko katatuo mu kecü, Jisu rei pulieketuo sü, puo la vorketuo dze pulieketuo sü, dojü se baliecie, menuo baliecie, kekreilamonyü puo zorei puoteiu si mokecü la. Thie kepelemiako la mha kemeyiethou sü, puotei thelatsa zasiko phrükebau mo. Puotei thelatsa zasiko ki vorzhü shi, si ba rei puotou zo. Derei süko phrü di Ukepenuopfü kevor teiu, miapuorei sü pulie kenjü, chieshülie kenjü. History nu mehoshü liro, mia kro puo Jisu vortaketuo dze chieshükecü, teisozha chieshükecü, derei süko nu vorlie mo. Kekreilamonyü miapuorei si mo. Ukepenuopfü mhodzü nue mhatho süko kenya kethu mhathokecü. Derei Jisu la vorketuo, puoteiko phrü, puoteiko rorie, puotei kikemhie vorzhü shikecüko meho, idi lemedo kebau teiki rei, Jisu pushükecü kemhie di thie uko rei chüliekeviu tse metha dojü se keba. Preparedness. U dojü se bakecü. Dojü se keba hau liro uko la mha kemeyietho puo takecü, mu Ukepenuopfü vorketuo pfhe bakecü. Jisu puo la vorketuo se di kerügumia ki rhie lerkecü dze ze kemedzüshü. Kerügumia puo kinu mharügutuo ler liro, puo mhakipuo nu rei puo teisozha puo bavüdoko pu lho. Kekreilamonyü sü pushü liro uko common sense mia dojü pfü ba di, chüpahimia ze vor ba di kerügu telieketuo la, derei kerügu puo themia le moto pfü bakecü tei nu voryakecü Jisu puo vorketuo dze sü se di kemedzüshü. Pesikeshü thuthe 22 khusokhu 1 nunu 6 ki mehoshü liro, Jisu teigei dze se di keduoyo puo kepushü. Ketholeshü kekreiko nu rei teigei dze kepu phi se tuokecü ngulie. Derei uko movie kevi puo partuo ba liro, morei uko show kevi puo, mhatho puo se partuo di ba liro, uko ciedo teaser kecü, puo themia teaser kecü, mha puo keduoyo puo second 30, second 40 mhatho puo se par di videoko nu petashükecü. Gari kesa puo chü se partuo ba ro, sü khapie themia bu pfhelie kelho chü di, kedipuo teiki puo hau se partuo si, kedipuo teiki puo hau ngutuo si kecü, themia mechakeshü kemhie kecü puo, themia bu pfhelie kelho chü bakecü mhie kecü, sikecü puo chüya. Mu teigei dze pukeshü rei hakemhie kecü puo ngulie vi. Jisu la vorketuo dze pushükecü, Johan pesikeshü hau nu puo bu Ukepenuopfü se di puo pengukeshü. Kerhei rüu thapie puo kiekeshü pu. Ukepenuopfü kerhei rüu thapie Johan kieshü. Mu puo teigei dze keduoyo puo khapie puo ki pu. Kerhei pürbo dze rei puo ki pushü. Mu kerhei pürbo dze hau mehoshü liro, vo Kerieki tho thuthe 3 khusokhu 22 nu, Adam mu Iv unie phouma kewa teiki Ukepenuopfü unie bu hau nunu tuota morosuote. Kekreilamonyü unie kerhei pürbo nunu tsüwa tse metha, unie kechachie rhei tuotatuo. Sikecü la Ukepenuopfü unie ketsewa di cherubim bu sü khapfü baketa, sü rüguo se batakecü uko ngulie. Cherubim we puo Ukepenuopfü puo ark-u rei ya se bayakecü sü rüguo se ba, ngukemezhie bau rüguo se bayakecü Ketholeshü Kewe nu rei ngulie. Ezekiel thuthe 41 khusokhu 8 ki, cherubim hau dze pushükecü, cherubim hau we puo zie ketu puo themia zie mu ketu puo losha kemedzü zie kemhie si. Kephouma la nu Ukepenuopfü puo zieu nunu, puo keba chü nunu themia ketsewa. Adam mu Iv unie bu sünu lhou salie lhokecü, sidi kerhei pürbou cherubim bu sü kha se tuote. Derei Ukepenuopfü puo la vorketuo tei sünu, puo themiako ze teigei vokecü tei sünu, sü teiu nue cherubim bu kerhei pürbou kha se sa ba mote. Kerhei pürbou cherubim kha se keba sü ba sa mote, puo sü khapie puo nuonuoko tsüshüte. Khusokhu 3 nu, teigei Ukepenuopfü uko ze voketuo thechü sünu, rüse ba sa mokecü, condemnation, pejowatakecü ba sa mokecü. Kekreilamonyü uko kethodie ketherü phrükecü nu rei phrükelie kemhie. Pejowaketuokoe süteiki khapie mizhie nu shüwate. Ukepenuopfü nuonuoko kedakeliekoe ze teigei vote. Khusokhu 4 nu, uko teigei vo liro, Ukepenuopfü zie ngutuo. Korintiamiako kerieu 13:12 nu, uko 13-u nu kekhrie dze phrüya, 12 nu thupie keba. Uko puo mhotsü puo ze kengutuo. Mu uko mhotsü puo ze kengukecü teiki, uko puotsa la sitsilietuo. Kepelemiako Ukepenuopfü ze kesekecü teiki, Ukepenuopfü themia puo chükecü, uko chükecü, uko thuo uko rhiu nunu Ukepenuopfü supuo shikecü sü sitsilietuo kecü. Ukepenuopfü silo tsolieketuo. Mu Ukepenuopfü uko siyakezha kemhie, Ukepenuopfü n sitsi bakecü kemhie, a sitsi bakecü kemhie, mia peteko Ukepenuopfü silietuo kecü. Puo ze kesekecü nhie, puo ze di mhotsü puo ze kengutuo. Mu hau chülieketuoe Jisu vorkecü ze nu, puo nuonuoko ze teigei vokecü ze nu hau chülietuo. Khusokhu 4 nu, uko puo ngutuo mu uko teikhie gei puo za thuse tuotuo. Ukepenuopfü za uko teikhie gei thuse tuotuo kecü. Uko ba shierei vor di Pesikeshü thuthe 8, 9 haki ha phrüshü liro, thuthe 8, 9 haki ha phrüshü liro, zasi thenie mu suna kethekhu dze thuse tuokecü ngulie. Mu zasi thenie dze hako thuseketuoko nu zasi thenie hakoe thisie ki vortuo shi, kikemhie vortuo shi kecü Ukepenuopfü se di Johan pengukeshü. Mha rüdi rüli vortaketuo, themia kephouma la nu kijü rüdi rüli vortaketuo. Morei Ukepenuopfü kephoumau ze di keperhiekecüu nu, kephoumau siezha khakeshüu nu kikemhie vortuo shi kecü süko thakeshü ngulie. Ketholeshü vachayakezhamia kro puoe pushükecü mhatho kro puoe chüwate. Mhatho kro puoe chü vorte idi pu, mhatho kro puoe chütei chütsolie mo. Mu generally haizo zorei mechü scholars miako rei mha kro puoe chü vortakecü süko dze pu. Derei chü vorta di sü puotei puo one time event. Va puo chüwate mu süsie chü sa lhote. Siezhau va puo khashüwate mu süsie chü sa lhote shikecü mo di chü vorwate mu sü si vo zotuo. Jisu vorkemochie mhatho shikecü chü vo zotuo kecü pushü. Zasi thenie, Ukepenuopfü kecü thenieko se di, thakie puo chükeshü hau nu. Puo soruko dze pu ker, Pesikeshü thuthe 8 mu 9 nu, soruko dze pu ker di thenieu pu mote. Mu thenie dze hau pu mokecü kekreilamonyü themia puo mhasi mhale nunu sü letsi letsolie kenjü kecü la sikecü pu. Puo mhasi mhale nunu sü letsi letsolie kenjü kecü la kecü dze pu. Mu mia kro puoe pukecü Pesikeshü thuthe 8 khusokhu 1 nu, siro tekuonuou zasi thenieu phrükeshü ki teigei bavüdo puo bavüdo puotie mese kemekrie bata. Bavüdo puotie mese kemekrie batakecü hau se vo di thenyiu medzüya. Mu hau Ukepenuopfü kemekrie baketa, teigei kemekrie baketa, themia bu teigei kevo ze nu sü situo kecü. Mhapuo u thuo lekecü, u rüchükecü puo, sü hau phrü ba mu leshü kekreiko se di meho bakecü sünu mhapuo lekecü puo tse metha. Jisu puo vorketuo teiu si mo di pushükecü, hau rei pu ba mo kisi, ikecü puorei lekesa ba. Teigei dielie mia pengou puo Pesikeshü thuthe 9 nu, teigei dielie pengou puo puo ketsü khukeshü ki, puo ketsü khukeshü teiki mha zasi kekrei kekreikecü kro puo par. Uko puotei ketsa la a süko pete phrütsi motatuo. Derei ker di khusokhu 4 nu, süko bu kijü gei nha morei, nha kepejo kehoupuorei, sibo kehoupuorei peka hie nu shü. Derei kehoupuorei uko teikheko gei, Ukepenuopfü zasiu bakemoko rübei pechüliekevi zo shü. Teigei dielie pengou puo puo ketsü khukeshü teiki mha puorhi kekrei kekreikecü vorkecü nu kuprie puo par. Mu kuprie hau dze khusokhu 7 nu thupie kie bakecü uko sü ngulie vi. Kuprie hau se ba mhie di mia kieshütuo. Mu kuprie hau puorhi rei krüphikecü, kuprie hau puorhi puo zie rei, mu gora gari terhü nu vozhükecü se mhie di tatuotuokecü pushü. Mu Kepenuopfü pushükecü kuprie hau bu mhakipuo nu rei, mha menyiko tsülie lho, ga menyiko tsülie lho. Mu kuprie ga menyiko tsüwaya, mha bie pesuo mha vawaya. Mu hau we mhakipuo nu rei sikecü tsü lho. Derei, Ukepenuopfü mha se, mhatho se puo pelekeshü, morei kuprie hau chüketuo tse metha, themiako u teikhie gei Ukepenuopfü za thu se bakemoko, Ukepenuopfü seal mohoru bakemoko süko pechü penyütuokecü pushü. Uko Israelmiako dze mehoshü liro, uko Ijiptmiako die chü ba di ta partuokecü teiki, Faro uko khashünyü batakecü teiki, Ukepenuopfü puo mhatho chüshükecü, tekuonuo dukhrilie di puo zie khapie, u soza co kenheliekemoko, ruopfü vor di sükoe therhie vote, derei kekreiko, nhicunuomiako peka vowakecü. U teikhie gei zasi bakemoko, süko pechü penyütuokecü. Teigei vo liro, Ukepenuopfü puo nuonuoko, uko cie phrükeshü kemhie di, Pesikeshü thuthe 22 nu la vorlie rei vi. Derei Pesikeshü thuthe 22 nu phrükelie kemhie di puo nuonuoko u teikhie gei, Ukepenuopfü zasiu batuokecü. Mu hau liro permanent, ba si bataketuo. Mu hau mehoshü liro, Ukepenuopfü nuonuo chülieketa khe, uko cie rei uko teikhie gei rei ba rei si mo, uko themia mhi se di hau ngutsi ngutsolie kenjü. Derei Ukepenuopfü ruopfü hau nguya mecie. Mu hau la nu Satan rei Ukepenuopfü nuonuoko michiekecü. Puo nuonuoko Ukepenuopfü za kiekeshü preikecü. Mu teigei vo liro hauko batuokecü. Derei Ukepenuopfü puo vorkecü mhodzü, puo vorkecü mhodzü, puotei puo hako kepeka rei vorketuo. Mu süko uko Pesikeshü thuthe 8, 9 ki mehokeshü, teigei dielie pengou puo ketsü khukeshü ki keparu kemhiekecü. Themia, hau Ukepenuopfü peleliekemo khe, kepechü nguketuo. Teigei zo shierei, Ukepenuopfü ze lhoukecü khe, u teikhie gei, Ukepenuopfü za se di bataketuo. Mu teigei Ukepenuopfü kezieu thuo mhava pezie. Mi rei se morei vi, niaki kekuo rei se sa morei vitakecü. Mu haidi Ukepenuopfü puo ruopfü nunu mhako khapie thapie Johan kiekeshü, uko hakoha teigei dze, puo vorketuo dze pukeshü teiki haidi thapie Johan kiekeshü ngulie. Ker di pekhrotsa Ketholeshü kephrüpfü phrükeshü uko tsüko mha kropuo meho kershünyü. Khuso kropuo rüthu di kepu votatuo. Mu ker di khuso 10 nu, Pesikeshü thuthe 22 khuso 10 nu. Mu puo a ki leshüda hau nu siedze dieko zasi vüwa hie, puotei penuoketa la. N Ketholeshü kephrü Daniel leshü nu phrükeshü kie, sü zasiu khapie vüpie balie nukecü. Sü puoteiu vorkecü ketso mhodzü, sü kevie pie pekhriepie balie nu sü. Derei tsie Ukepenuopfü Johan pekie pengukeshü teiki sü keviewa hie nukecü pute. Daniel teiki puotei thelako puo sede chü vor moluo. Jisu rei penuo vor moluo. Derei tsie we Jisu penuo vorte, puo siashüte, puo rheila siate. Mu puo rheila siatakecü ze di puo a la vortuo, a vor di nieko zelietuo. Mu a telhe mo di, le moto pfü bakecü tei puo nu, a vortatuo kecü pushü. Mu Kepenuopfü vortaketuo tei sü, ndu ki rei thie penuokuotakecü. Uko penuo tei pfü batakecü. Mu zasi, leshüdau khawa hie nushükecü, dieliekeviu zalie morosuokecü. Ukepenuopfü uko kehou khruoshü di mission mhatho kropuo chü di uko Ukepenuopfü zhapu chüzhü. Hamhorei, mia liu shierei puo kelhou nu Ukepenuopfü zhapu chükecü, Ukepenuopfü dze pukecü, Ukepenuopfü kepele nu, die ze nu, lhoukecü nu chü se chü di, rükrei di lhoushülie morosuotakecü, pushülie morosuotakecü, tuoshülie morosuotakecü tei, uko ki vor batakecü, uko ngulie. Khuso 11 nu, mha kesuo chüyakecümia bu kesuo chü ba zolie, tsiu rhukecümia bu rhu ba zolie, miathomia bu miatho ba zolie, tsiu kemesamia bu mesa ba zolie. Hau liro themiako khawatakecü, sükecü rei zo mo si. Derei themia kesuo chüyakecümiako bu u nou chülie morosuotakecü. Puotei penuo teitakecü, warning puo. Menuolie morosuotakecü, rükreilie morosuotakecü, die puo si. Hau Ukepenuopfü themia bu u mhatho kesuo nunu, a mhatho kesuo chütuote hakecü sü rükralie morosuotakecü. A kephouma nu tuote hakecü sü rükra mhailie di, Ukepenuopfü pfhülie morosuotakecü, mhatho puo, die puo kecü. Themia keriekeshü, co, rükreilie morosuote ho. Mhatho kesuo nunu rüreiliecie kecü se di themia ki pu bakecü. Tsiedo rei Ukepenuopfü die hau uko ki pu ba. Uko rürei Ukepenuopfü pfhülie mo ro, tsiedo ha Ukepenuopfü pfhülie morosuokecü, Ukepenuopfü die hau uko ki pu ba. Khuso 12 nunu 16. Jisu puo la vorketuo puo mü kemetishükecü. A la vortuo, a la vor zotuo. Puo sü mü kemetikeshü. Kekreilamonyü puotei kechate, teicie rei kekrate. Uko kepele kelhou nu rei mehoshü liro, uko kepele kelhou hau zo shierei, teicie 130 kezie parte. Nagamia kepele nu vorkelie zo shierei, teicie 150 nu vorkeba. Uko kelhou nu mehoshü zo shierei, teicie kekrate derei Jisu vor mo. Derei puoe cie rei pushü zo, a mhai vortuo, a mhai vortuo. Uko Jisu pushü derei teicie kekrate di kejülu batatuo liro, uko le moto pfü ba di, uko pekawaliekevi, Ukepenuopfü kedi bau, prajo prarhewaliekevi, uko khiki uko penuo tei pfü ba. Ukepenuopfü vorta tsemetha, puo thela va kenieu vorkecü, puo sü puo meleu chü di vorta tsemetha, sü mhakipuo nu rei va kenie chance sü ngu lalie lhotakecü. Puo ketsü khushü di vorta tsemetha, sü va kenie ngukemezhie kerükrü puo, puotei kerükrü puo ngu lalieketuo sü ba sa motakecü la. Ukepenuopfü nou sünu zhie Kepenuopfü kecü, puo sü themia ngumezhiekecü, themia bu rürei rüdilietuo kecü, Ukepenuopfü pfhülie morosuokecü, puotei khapie themia ketsü shierei ketsü. Uko hakoha rükrashü di, Ukepenuopfü pfhülie morosuoketa. U kelhou chü kesa pie, u kejo kemuko nunu rüdikelie, Ukepenuopfü mhodzü nu vorlie morosuotakecü tei puo te. Teigei dze va kenie morei chance, second chance ba mokecü, uko Luk 16, khusokhu 19 hake hanu mehoshü liro, mha kenieu mu Lazarus unie dze thuse tuokecü ngulie. Kenieu we puo rükhra chü di lhouyakezha, mha kevi khie se di lhouyakezha, mu Lazarus we vo di puo kicie ki bayakezha, puoe khrokecümia puo kecü, mu puoe puo moko rei pete teichü chükecü kemhie kecü. Mha kenieu puo mizü nunu mha petekeshü rei chütsünyü shie pfü di puo mhicie rüla shüshü pfü baya mecie. Hako mengu di si baya si. Puoe tepfhüko zo shierei vor puo kechüpfüko meyo baya si. Uniemia kinyi niekhuhie puo siata, Ukepenuopfü ruopfü Lazarus ze vo Abraham ze bata puo bu. Kenieu chüpie khruwa. Lazarus vo di teigei bata, kenieu vo mizie nu lhoutuota. Kenieu puo khunhie puo, puotei puo nu vo di Lazarus ngu di, Abraham ze keba ngu di puo kemezhie thortakecü. Lazarus bu puo dzikinuo khapie dzü nu selie di, dzü drop puo zo shierei se vor di, a me chü kemekushücie kecü cha. Derei Abraham-e puo ki pushükecü, puo chance sü ba sa mote, puotei sü no ngukezhü de nguliete, ngu salieketuo sü ba sa mote, thekhe kesuo puo bate, mhakipuo nu rei sünu phirlie kenjüte. Di si liro Lazarus ketsepie a siezemia pengou kebako ki shücie. Uko bu thechü hau nu la vor sa hiecie. Thechü hau nu kemezhie thorkecü, hau nu vor salie lhokecü uko bu, uko dojü uko pepilieketuo la puo ketseshücie. Abraham-e puo ki pushükecü sü chü salie kenjüte, kekreilamonyü Mosa ba, siedzekesimiako ba. Uko süko pfhe rei rünyülie vi, kenieu puo ki pushükecü, kesiamia puo rheila sielie di uko ki vo liro, uko sü pelelie rütuolie di puo ki pu. Abraham-e puo ki pu di, mhakipuo nu rei sü silie kenjü. Uko siedzekesiko Mosanuoko die lie mü, ze mü liro, kesiamia puo rhei vo zo shierei, uko pelelie lhokecü puo ki pu. Abraham kenieu ki pu di, vite, chü salieketuo ba mote, puotei tsite. Ukepenuopfü kepele kelhou hau nu, Ukepenuopfü puotei se di, uko tsükeshü hau nu, hau le keda diewa, hau le kemesilie mo di, u tei pevowa liro, uko, Ukepenuopfü vorketuo sü puoteiu si mokecü ki ze di, puotei pete nu uko dojü pfü di sü pfhe ba morosuokecü. Mo liro sü va jowalie kevi, uko pete kelhou nu rei, uko sü, uko gei ba. Khusokhu 14 nu, kehoupuorei u pfhenei menyiwa di, kerhei pruo nu voliekeshümia mu kharuko ze di nadiu nu leliekeshümia theja kepfütho. U pfhenei menyiwa di, Jisu Khrista geinu ngukemezhie ngukelie, Jisu Khrista Kalvari geinu themia phusu chükeshü, sünunu u kephouma khrükemesakelie, ngukemezhie ngukelie, kejo vakelie, Khrista rüsuo mhatho hau geinu ngukemezhie ngukelie. Nyü u teikhie nu Jisu Khrista mehor vü seketuo dze kepu kemhie, sü bakecümia, uko pete rei, Khrista geinu ngukemezhie ngukelie hau nunu, kejo vakelie hau ngulieta mo mesi. U kephoumako khrükemesalieta mo mesi. U kephoumako nunu rüdilieta mo mesi. Jisu pelelie di puo die ze nu lhouya mo mesi. Ukepenuopfü ze di lhouzhüya mo mesi. Mo u thuo u nei u nyü chü, kijüu zhorüli nu lhou, kijüu mehoumenguko se di, u zho u rüli chü di, hamo nhie, südu rei puotei puo ngulietuo nhie, südunu rüreilietuowe. Puotei kro puo hai sashü di, kemezhie vorlieta liro, süze nu Ukepenuopfü ki votuowe. Kijü nu kelhou zhü va puo ze ru, u nei u nyü chü di lhouwatuoliekecü, kele kemedo se di lhoutuoya liro, menuoliecie. Ukepenuopfü kedie penuo tei bate. Jisu vortuo di pushükecü puo vor zotuo. Ukepenuopfü teigei dze pushükecü, eternity dze pushükecü, kechachie dze pushükecü, telhe kechachie dze kenie ba. Telhe kechachie pete teigei kelhou vie mo. Telhe kechachie puo Jisu ze di lhoukecü, telhe kechachie puo mizhie nunu uko nyü ketho die phrükecü nu phrükelie kemhie, mizhie nunu thepfü bakecü, pechü penyü bakecü, teizi teiso sü nunu pechü penyü bakecü, sü teiu rei eternity, sü rei kechachie. Jisu ze di lhou bakecü sü rei kechachie. Ukepenuopfü puo, uko puo kepelemiako bu vo di sünu puo ze lhoutuo ba. Puo vortuo di pukeshü teiki, uko khusokhu 17 nu, sitse Ruopfü mu yasapfü vorliecie isi. Kemesa Ruopfü kijü nu, Ukepenuopfü puo vor kemo teiki puo bu uko chatha uko rüguo ba. Mu yasau we kehou pu ba, pfhelie kelho chü bakecü, Ukepenuopfü a vortuo, Jisu la vortuo di pushükecü, Amen. Vorliecie, Ruopfü rei Jisu bu la vorta nyü bakecü. Kehou shierei Jisu bu la vor nyü bakecü. Amen. Vorliecie di sü mvü kemeti, mu mvü kemeti ba. Jisu vortaketuo tei hau nu, sümhodzü baluokecü, puotei kedipuo baluo shi, bavüdo teiso morei teicie, a rei si mo, miapuorei si mo. Derei Ukepenuopfü puo vorkecü mhodzü ki, n bu rei, mu a bu rei, puo kediba nu voketuo la, dojükelie sü puo medo. Puoe pushükecü, terhütuokecü, merütuokecü sü bu a ki vorliecie, a kerüli pie süko tsütuo. Terhütuoyakezhamia uko tsiedo, Ukepenuopfü geinu, u terhü cholie mo di latatuo liro, kiderei katuo shi. Ruopfü nu merütuoyakezhamiako, Ruopfü Ukepenuopfü geinu, uko va kechu kelhuo, kevaluolie mo di tuotatuo liro, uko kiderei katuo shi. Merü chazou pakecü shie, mhakipuo nu rei sü chülie kenjü. U terhü sü se chazou pakecü shie, mhakipuo nu rei sü chülie kenjü. Ukepenuopfü, tsiedo se di n tsüshülie vi, khapie n tsüshülie vi, puo n bu nu sü se di n chupfülie di, rülilie di, pakecü puo medo. Khusokhu 18 nunu 21, 18 ketso. Ukepenuopfü puo die khakeshüko, puorei chüwa lhokecü, kethukeshü puorei jüta lhokecü pushü. Mu puo die puorei khawakecümia, morei sapie ba pekrawakecümia, puo süko siezha khashütuokecü. Mu sü bahou shierei vor di pesikeshü leshü hau nu zasi thupie kebako, zasi dze pupie tuokecü, Ukepenuopfü vortuo di pushükecü die zasiko pu pekra bakecü, ketholeshü vachayakezhamiako pu. Themia huomia nie, hanu mha huo se bashü liro, puo kepeka thepe theru bu vortuo di pukeshüko, süko bu, süko sa khapie u kelhou gei rei ba pekrashütuo. Kemezhiekecü bu u kelhou gei u ba pekrashütuokecü pu. Themia huo sü nunu mha huo chüwa liro, themia huo die huo khawa liro, puo kerhei pebou geinu u thejau chüwatuokecü sü pushü. Uko kepelemia chükecü hau nu, Ukepenuopfü ngumezhieshüwe, puo japie uko tsüshüwe, puo nuo Jisu Khrista bu uko phusu chü di Kalvari geinu siashü. Grace, ngukemezhie sü methuo, methuo idi se di huruo chü, le pie huruo chü, le kemeshilie mo, ngukemezhie sü kehouki puorei ngulietuo idi sü le pie u nou chü Ukepenuopfü thezielie mo di lhoutuoya liro, Ukepenuopfü puo zhou nu lerkecü ki, puo dieu nu lerkecü teiki, Ukepenuopfü puo sü rünyieya mokecü, pesielaya mokecü, pushüwakecü, pushüwaya zokecü, puo dieu, Ukepenuopfü puo dieu nu thayakecü Kepenuopfü. Uko Ukepenuopfü ketho kerhei die hako sishü, rünyüshü, pelelie mo, morei pelelie rei chü zelie mo, u khashülie mokecü kelhou nu, haidi, lhou vo zhüya liro, kepeka hau uko ki vorketuo, sü uko penuo teikecü, kemezhiekecü uko ki vorketuo, ngukemezhie uko penuo teikecü kemhie di, kemezhiekecü sü rei, uko penuo teikecü rei rükra kesashü khe. Khusokhu 20 mu 21 ki, mha hako zhapu chükeshüu we puya, ketho zo, a mhai vorzhie, Amen. Vorliecie Niepuu Jisu, Niepuu Jisu ngukemezhieu bu, kemesako pete ze baliecie. Ukepenuopfü, tsiedo uko pete kieya. Puo vortuo di pushü, mu puo vor di uko zelietuo. Uko pete ze vo di telhe kechachie puo ze kediba-u nu lhoutuotatuo. Jisu Khrista ze keperokecü, assurance of salvation. Ukepenuopfü pelekelie hau u kelhou nu metsümeciekecü ba mo liro, morei Ukepenuopfü pelelie zo shierei kelhou nu thetho chü di lhoulieya mo liro, sü keka ze keseta zotuo. Thie keze kikru puo chü balie vi, sodu Lazar mu kenyiu unie kemhie di u chü kekreitalie vi. Thie keze kehoupuo chü balie vi, kepele mou nu, mia nie se di krie se mese keba sü nu, no rei sü nu balie vi, a rei sü nu balie vi, Khrista ba mo liro, kho teigei sü nu uko za ba motatuo. Kerhei phrü leshüda sünu uko za ba motatuo. Sünu uko za ba mota liro, uko mhakipuo nu rei, Ukepenuopfü vorkecü teiki puo ze di lhoulie kenjü. Jisu vortuo di pushükecü puo vor zotuo. Telhe kechachie puo nuonuoko ze vo teigei lhoutuo kecü. Peleliekemoko bu mizhie nu votatuo kecü. No dodzülieta mo mesi. No dodzülieta mo mesi. No tsiedo ha n thuo n kelhou n rüchü kesashü rüvi. Kepele kelhou hau nu khrükhre bata mo mesi. Si mo liro, puotei hau pevowa hiecie. Puotei hau hakemhie kecü n ki la vor motalie vi. No mha kelhou nu n tsopfhü la kemezhie, kechükenyü la kemezhie, n pie n kra dawatuo di tuosielie lhotuo me? No hako pete se di Ukepenuopfü dzie nu puo pelewacie. Se di Ukepenuopfü ki khashüwacie. Puo khunhie puo vor di n zekelie nhie. Telhe kechachie vokecü sünue, kerhei rüu khie, kerhei phrü bou bakecü sünu, puo nyüko themia chü kesorhokecü, kijü chü kesorhokecü bakecü kemhie, Ukepenuopfü telhe kechachie n bu chü nyi rü di lhoutuotatuo. Khapie Ukepenuopfü dzie nu pelewa rüvi. Süko se di u pie chü, u nou kemezhie, u tsopfhü chütuo mo rüvi. Ukepenuopfü puo nuonuoko kie mu kieya. Uko u chü kesalie di, Ukepenuopfü ze Jisu Khrista mizü nu kepekro khe, uko keze kecha puo chütuo. Kekhriemiako, Jisu Khrista liepie n vie chükelie kelhou hau, Jisu tsie vor liro, no tsie kijü ze kekhota liro, no n kepele kelhou hau khrükhrie metsüta mo mesi. Tsiedo themia huo kelhou chü kesa pie Ukepenuopfü dzie nu süsünyü, a Jisu Khrista liepie a vie chüliete, derei a kepele nu tuo mote. A puo chako nu lhoutuo mote, kephouma kijü nu lhoutuote. Derei a chü kesalie di, Ukepenuopfü mizü nu puo ze di kepekrotuo we ikecü huo ba liro, no n dzie hiashü di uko keze kecha chütuo me? N pezie, pezie la kilie rüvi. Nuo pezie se la kilie rüvi. Ukepenuopfü, kepele kelhou hau nu metsülie mo, Khrista kepele kelhou hau nu metsülie mo di tuoya liro, n siedze le pie n kemha tuoya liro, no n dzie tsiedo n chü kesalie vi, mu no tsiedo n chü kesalie nyü liro, n khapie Ukepenuopfü tsüshünyü liro, n dzie n zatsa hiashü di n sede kesa puo chü di uko n la kecha chütuo we. Sikecü huo ba me? N pezie se la kilie rüvi. Nuo pezie se la kilie rüvi. No n kelhou, ruopfü kelhou nu, n khapie Ukepenuopfü tsükeshü, telhe kechachie dze hau nu, n dze no voketuo n cha lako metsü mo tuoya liro, Jisu Khrista liepie n vie chülie mo liro, a va puo sa n kieshüya. No n khapie Ukepenuopfü tsüshüliecie, puotei hau n la puotei kemeyietho puo, no n dzie n zatsa hiashütuo me? N pezie se la kilie rüvi, n pezie se la kilie rüvi. Niepuu pezie we. U pie kemesi pfü di kemezhie tuoyakezha, morei thepie kekreikekreikecü la u nou tsopfhü tuoyakezhako, uko u pie kemesi hako pete khapie Ukepenuopfü mhodzü nu shüwa khe. Khrista kepele nunu uko tsiedo sidi, puo mizü gei uko keze di kepekro khe. Uko keze di mechü kecha chülietuo. Haleluya, kekhrie kemesa Niepuu, n pezie we, no tsiedo shierei hieko khrie ngumezhie di, Niepuu hieko rüchü kesa lakeshüko la rei n pezie we. A Niepuu no khunhie puo la vortuo di pushü, mu Niepuu no la vorkecü nhie, hieko teikhie gei Khrista kepele mohor hau vüliekecümia rübei, a Niepuu n ze di telhe kechachie teigei kelhou nu lhoutuo kecü no pushü. Kekhrie Niepuu no ngumezhie di puotei puorei se hieko tsü lashü, hieko kelhou rei chü kesa pie n tsüshüya we. N za bu zapuzayie mu thetse terhu pfükelieu chücie. N za bu kerüsuou chücie. A Niepuu tsiedo kelhou chü kesa pie Jisu Khrista tsükeshü, kepele kelhou nu parlieketa khe, Niepuu no süko rei khruohi rüchüshü di, o Niepuu uko bu thie kelakelie ngukelie, Jisu Khrista geinu kelhou kesa ngukelie, u pepi u dodzü kesakelie haha ze di, o Niepuu kepele kelhou nu, u nei u nou mo di lhou voliekevi, no kekhruo theza rei khapie nuonuoko tsücie. A Niepuu themia tsiedo Niepuu, u pie kemesi se di n mhodzü nu vorkecüko, no Niepuu süko rei ngumezhieshücie, khruoshücie, kechükenyü la kemezhie tuokecüko, süko shierei chü keshürhoshü di n za bu kerüsuou chü, n za bu kemeyieu chüliecie. Kekhrie kemesa Niepuu tsiedo hieko bu Niepuu hieko chü kesalie, hieko kelhou dodzü kesalie, hieko kese kesa lalie di, o Niepuu no vorkecü nie telhe kechachie n ze kedibau nu lhouketuo la, Niepuu hieko dodzü kesa phrekeliemia rei chücie. Kekhrie kemesa Niepuu tsiu siro, hieko bu hieko chü kesalie di, tsiedo Niepuu n ze di mizhüu nu kepekroliekevi, no kekhruo kekuo ngukemezhie khapie, n nuonuoko mia puo puo kecü kelhou gei, hieko chü perheishü, hieko chü kesashü, hieko Niepuu hieko kelhou khapie n dzie nu n peleshü. No Niepuu la vor di hieko zelietuo kecü dze hako leshü di, hieko nei hieko nou mo di hieko thepfu di, n za tshe mu n rüsuoya we. Mha pete khapie n dzie nu n pele di, Jisu hie rhakelieu za nu Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chashü we. Amen. Niepuu heu nu penuo kesakelie mia rübei, dzülu pfülieketa mia rübei kepekrolie vi. Tsiu siro ciki u za kehou khekebamia hau nu kepekrolie lho. A zenuoko, Jisu Khrista bu kemezhiekeshü nunu u bu Ukepenuopfü ze kezevi lakelie chülie. Tsiu puo geinu dietsi diekho kesa puo chükelie, hau nu u bu kephoumako vakelie, siro kechachie kerhei siedze nyikelie, hau rükra tuolieketuo la, Niepuu hie hau khashüte. Niepuu hie hau u bu Ukepenuopfü kitsatie, mu themia kitsatie, kedipuo mhielie morosuo shikecü rükralieketuo la, rükralieketuo thakeshü puo. Süla mha hau ketsü nu, we u kha kesa pie Ukepenuopfü tsü di, puo rüsuo, puo die ze kechü, kepele mu ruopfü kitsatie tuo sashüketuo dietsi diekho puo chü morosuo. U kikru tsiu u kekhriemiako kete kegu se kecha kikru puo chütuo. Tsiu u tsünuo tahi tarho pie, Niepuu kekhrie mu puo die ze nu sesier kelakelie chü phrelieketuo kele nu we mha hau tsü morosuo. Jisu Khrista u kiekelie tsiu puo themia pete phusu chü siekewa la, rheilalie kemo phusu chü siekewa la, kelalie kemoko dze meho di, kemiatho kelhou se kijü mhodzü thakie puo chülietuo, mesa kemo, dietho kemo, mia ketha, nupfhünuyie, mu sükemhie kekreiko rei therhie se u kelakelie u Niepuu Jisu Khrista chü pezhashütuo mha hau tsü morosuo. Niepuu nu u pete siezedzürie phrete, süla kekhrie ngukemezhie se huoniehuo khrie rhu, huoniehuo la cha, kechükenyü morei nousuo kehoupuo nu rei, huoniehuo va rükra tsiu huoniehuo kethezie se Niepuu die ze chü balietuo mha hau tsü morosuo. Rünuo mene di u kejo kemuko tsiu vajo va mukewa kephoumako phrawa di, Khrista geinu Ukepenuopfü ze dietsi diekhokelie hau kha kemesa pie balietuo ngukemezhie mu kekuo chalie morosuo. Khrista la vor u zelie kemochie, zha süchie puo ki rübei u kepele pie balie di, puo kehou thekero rie, tsiu puo zhapu chü balietuo, puo kerükra ca hau tsütuo. Uko deaconmiako, liethomiako, nieko pezie rei ki shierlietuo. Süsie puotei tso vorlie tse, puoe pethakelieko ze mhachütuo di kie balie. Sidi puo sie uko ki, A kemezhieketa mhodzü nieko ze ciekevo nyi hau nyi nyütho vor zo. Kekreilamonyü a nieko ki putuoshütuo, Kepenuopfü kedi nu sü chütsi vorlie kemochie, a mhakipuorei nieko ze hau tsülalie lhoketa la, sita. Süsie puo tehieu chüpielie di kethezie khashülie di sie, Nieko hau pielie di kezakreiliecie. Kekreilamonyü a nieko ki putuoshütuo, Ukepenuopfü kedi vorlie kemochie, tsieyawi nu a nieko ze khubezu hau kriesalie lhoketa la, sisü. Süsie puo niekhrüdau chüpielie sidi kethezie khashü, tsiu sü bichielie di khapie uko tsü di sie, Hauha nieko la khakeshü a mou zo. Nieko a rükra tuolieketuo la hau tsücie, sisü. Süsütuoi uko mhachükelie sie, puo tehieu rei chüpielie di sie, Tehie hau rei nieko la nu pekrukeshü a zieu la dietsi diekhokelie kesau zo we. Sirei hare, a teshüketuo dzie rei mizhü gei a ze ba zo. Siro themia nuou rüli we pedzü perie chütuo di rhüpieketuo kemhie chü zotuo. Derei puo teshüketuo themiau we chülietie, sita. Kecha chülietuo. Teigei keba kekhrie kemesa Niepuu, no n nuo Jisu Khrista bu puotei tuo ki, no chüshütuo di meza mezhü seketuoko chütsi chütso vorkelie ki, puo bu kijü nu vor hieko phusu chü di Kalvari geinu sia di rheila siete. Thie a Niepuu no n pelekelie khe bu telhe kechachie teigei kerhei bau nu n ze lhoutuotatuo kecü no cha khrü cha kese shüte. No la vor di hieko zelietuo di pushü, mu no la vor kemochie, hieko bu no hieko la chükeshü hakoha rükra tuolieketuo la, no n siedzeko ze di mizüu nu Niepuu thehe thelau hiekecü kemhie, hieko bu n rükra tuolieketuo la, niekhrüdau biechie di keza tsü, mu khubezu n geinu krukepar hau se di Niepuu, hieko kephouma khrükemesakelie Kalvari geinu zie pekrukeshü rükra tuolieketuo la, hakoha se nu di pushü. Tsiedo Niepuu hieko keze kepele kikru chükecü, hieko mhodzü nu vor di dojüliete. No hieko khruohishü, hieko rüchüshü, japie hieko tsüshü, hieko ze baliecie. Jisu za nu chaya we. Amen. Uko piekeliemiako keze Niepuu thezie ba di kemetha di tsü mu krietuo we. Mu tsolie kemo huo baliro nie jihia sü rei vi. Derei ngu phreliete. Puo niekhrüdau chüpielie di, Ukepenuopfü seshü di bichiepie uko tsüshü. Hauha teigei nu keker niekhrüdau zo, liepie tsüliecie, hauha a mo zo. Süsie puo tehieu rei chüpielie di jashü di khapie uko tsüshü. Tehie hau rei nieko la nu krükepar a zieu la dietsi diekhokelie thezho kesau zo we, nieko hau krie phrecie, uko tsü mu krielie vite. Kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu, no teigei nu kevor niekhrüda, n nuo Jisu Khrista geinu se hieko tsüshü. Tsiu siro Niepuu, puo bu Kalvari geinu, puo zie pekrukeshü se di hieko kephouma khrü kemesaliekevi khapie hieko tsüshü. Hieko bu hau tsü mu krie di, telhe kechachie, n ze lhoukecü nu vo morosuokecü la, hau geinu rübei, hieko kephouma nu hieko khrü kemesaliekevi zokecü la, no Niepuu thie n nuo Jisu Khrista geinu cha kese pie hieko ketsü hako la kethezie se n tsüya we. Hieko bu Niepuu hieko kerheichie kethezie pie n tsü, n kepele nu, n die ze nu lhou di, n zhapu chü vokelie chücie. Jisu hie rhakelieu za nu, Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Uko cie keze di thekha tsali keli lalietuo, puotei khapie uko tsali krütanie tsüshütuo. Tsali khu 13, A n ki vorzhie. Ngulie liro pete sie thalie. Jisu, no a kiro, kesalietuo. Ba lalie vi. Mia huonie, kerükratsa hau se vo, se kinu vo nyü ba liro kehou kekhashie pielie nu kecü se pesishüya. Tsiedo uko ki ketsokeshü Enoli Rüle Liezietsu mu Enoli Ketulenuo Solo. Niepuu zapu nu u mese chükeshü pete, ler di ba di Niepuu zapu chükeshü pete pezie, Niepuu bu nu japie uko tsükelie chü thienyü. Uko tsie keze di thekha kecha chülienyü, thekha kecha chükecü ki, tsiedo lerkecü, mhaki kecü puo nu Niepuu n rüchülie shi, se di Niepuu thezieshü, n tsopfhü huo nyiya liro, sürei se di Niepuu ze kerüchüshü, mu thela nu uko pete keze amen chülieketuo la, puotei khapie pastor tsüshü di, puo bu nu uko pete la theja chashü di, kehou mhatho chie bu tsikelie chülietuo, uko keze di kecha chülietuo we. Niepuu pezie, no hieko khruohishü, hieko chathashü, kethezie pie n tsüya we, Niepuu. Hieko bu nu kekhrie nunu hieko nei laliekevi, kephouma kelhou puo nu lhou tuoya shierei, kephouma nunu kepechü kepheko tuoya shierei, no Niepuu, nunu pie hieko tsü di hieko bu nu, n nuou Jisu Khrista hieko la siakeshütsa hau silalie di, puo zie pie hieko tsüko chü kemesakelie hau silie di, vorliekevi chükeshü la kethezie pie n tsüshü. A Niepuu hieko bu nu hieko kepele nu, hieko kepele hau meho kesa lakeshü chü, hieko bu nu menuota kemo nu a Niepuu, hieko kese lalie morokesuo nunu rüpie hieko tsüshü, hieko bu nu a Niepuu thie mission mhatho hau nu, hie za kevimia chü, hie kikru shierei a Niepuu, hie krozumia shierei, hie siezanuomia shierei, hie thuo hie kelhou nu shierei a Niepuu, zapu kechümia chü di, Khrista la vorkecü puotei hau nu a Niepuu, hie kese pfü, hie nei tha di a Niepuu n ze kesekecü chücie a Niepuu, puotei bavüdo mo puo mo kere hau nu, u mese chükeshü peteko gei no theja khashü, mi khithede puo a Niepuu ler di n zapu chü ba shi, no süko gei theja khashü di a Niepuu, hieko bu nu n theja shü di a Niepuu, hieko nei di chüshücie. Jihova bu japie n tsülie mu n ze baliecie. Jihova bu puo zie pie n va pezielie, mu n khrie n ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie n meholie, mu nune pie n tsükelieu chücie. Jisu Khrista za nu, Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen.